Dziś w programie Ogród od A do Z pora na kolejną literę ogrodniczego alfabetu. F jak fiołek. Fiołek wonny. Rośnie dziko w Polsce i pozostałych krajach Europy, a także w innych rejonach świata o klimacie umiarkowanym. Jest to bylina. W marcu i kwietniu pojawiają się płaskie kępy z prawie okrągłymi ciemnozielonymi liśćmi i fioletowymi kwiatami o cudownym zapachu. Roślina ta tworzy rozłogi, dzięki którym rozmnaża się i pokrywa coraz większe obszary. Fiołek wonny jest niewielki i delikatny. Dorasta do 5-10 cm wysokości. Kwiaty mogą mieć kolor fioletowy, fioletowo-niebieski lub biały. W ogrodach idealnie sprawdzi się w nasadzeniach pod drzewami liściastymi i na wczesnowiosennych rabatach. Roślinę tę można uprawiać na kwiat cięty i układać z niej urokliwe małe bukieciki. Dobrze rośnie w półcieniu, w próchnicznej glebie. Najczęściej fiołek wonny uprawiany jest jako roślina ozdobna ze względu na piękne i pachnące kwiaty. Warto jednak wspomnieć także o tym, że jak wszystkie inne fiołki, jest to roślina jadalna. Kwiaty można kandyzować, dodawać do deserów lub robić z nich syropy. Liście można dodać do wiosennych zupy.